Oi kodok. Bono nai de. Eko tola saka soman no nai de. Bula khai. Ani hini sati simi kok satlang thangmani, hingke sima tong sikon tete. O tabuk swiba, bwswk jesa masa bwswk torya sa. Sikon teta. Pere, pere, pere hiri o. Mane thang tongmani no, chini mura doklo. Bo, ba phite je hindi. Paisuba hingke ken bai khin twi du mani rikha. Amse su su hwnwi khidari rikha ta. A swija hap thang gari phirgwi waisa no gara, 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 gara. Sikhana su. Yang tang dong hari. Do sare hai. Hingke ke tang tha. A swija ri thaka pha phailiya. Kai bo bolong ang thangmaliya. Ring kiri thangkha ang khai, o swisa no ulta bangkhari je tong thangkha. Hingke phasa phailiya, phasa phailiya, hingke ai teibo tusa thangmaliya. Ayang suja thangwi daisi songnai tei nokhor phekhe ta, nokhor phaiba. O mama nungna daisi soni twi kwlai riba, ar kuphung tong riba. Bidu kanam labo. Twi. Mari sana. Nini online je dada kha. Mari, mari. Lai thanglai mani. Thangwi nai ba, a mama ni kuching twi kusung suk jora. Ra kuna sa twi kisa romwi tongkha. Ra swike, ano waisa yang khachik phaio. Aise thango, khachik phaio, tei thango tongkha. Nora tal la bagwi ta. Hingke tangkha. Tangkha, hingke thangkha. Thangkha ya swi waisa na swi seng thang twi rutuk sui. Hal sare. Siraise. Bisi thapna ta. Gana thangwi twi khe naising naikha. Muphuk hwnwi bo siniya. Abo sa muphuk rokno sunugya khongkha ba. Muphuk saime actually. Bini khitung ba. Muphuk twiyo hap kamo, hap na blai. Ba, tai ongkha ya twi se hap kai. Yang nogo sabo nuklang darang ba. Nana buto sa. Baji no hoke. Muphuk de. Aro tong twi ri. Ang twi ba. Khorang chirikhok chirikhok. Chwng pakhor dok bai kokbani. Pakhor dok bai chere chere. Barsa khakla nang mano sara twi twi. Man man. Aro sim khaji. Bo baksa ko. Aro sim khaji phai phai. Nogo phacha khaji phai datlang ubi kajak wati kwthang. Video ka. Abo no naisi. Asuk ma thang. Wati kwthang wati khaji twtwi chole tham khaji twtwi. Kang abo nukhaino wansuk kamo muphuk phano wngkhana hwnwi nana samo tongo ui lohon kwrwi nana. Muphuk nukha khai muphuk kha pai tani kha wati bui bitek kwthwi maya. Yak bai waisa no bahai bo dop phunuk de. Chirkhok ni bui kha ta. Bahai ke tabai. Tei phunuk maya. Ayang. Bina hap bui hima jaga. Ani wansuk ko ta. Wapi sokjak. Mani no hwnwi wansuk thango. Hwnkhe kubui ni kubui thang nai hwnwi ba abo hai. Yak bo hai, yak simi nukya. Hai, ahai tongo. Bwsak osa nugo yang. Ahai tongo muphuk, mane tapsa kwlai tongya ta. Tapsa kwlai tongya. Khana bagwi. Bahar ya. Bahar ya. Mane ahai khe bachai tong ta bo. Wai ri kok khe ri khe ta waisa no golo khe wa je kera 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 bai mane. Phari mano. Kiri jong lang bo. Mane sung tong ka bo se phelet ke bele thang ko. Khari khe yang waisa no. Ai si harom ko ba. Khari phai gera ka tai ya na jine ma hai hai twi thau ja ha. Sai tong. Apor ka wa chur ju khem te bom lo nai. Phuka kang kai. Sino, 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 wa parmon urman kang ha. Ero ke tlang wen. Bokhorok peple ke diang gana da tong. Bokhorok tanju khata wan. 10 bar suk tan khana. Tokra, tokra, kupha kri kya. Ye lo ke suka ke balik phai kata. Sisa nyamar, o khiru kolma, o ma khila. Tar mane hapai jani ma buya, buya, buya. Buya to bo. Buya. Kirtu ke kiru bal phachu te kono. Ba kok kere aro. Nga ha buliya. Ha buya. Ha bui paikya, ha bui paikya. Buya ko bo. Buya. Ke nana no sung kata. O nana omo tam nai phaikya de hingkai. Tam hunu, tam hunu hingchau. Haini phi, o muphuk si blai, bor mani phaikya. Hingke ba, o ma, bukur nar, bomol bukur nar ni mang kotom tuli ni sarinda ham. Sarinda ham. Abo, kungna purung ya, tukra, tukra, tukra. Kun mote, bomol sini. Chwng khortam, sotonga khortam, bukur khungna bagwi.